Hello everyone, tunia movie chomcha explain ihin bol diu chu ahile The Sixth Sense akiti. Hiche movie hi 1999 kuma ana kirelease ahi. Mitva nei pasal chapang khat hin mithi ho lhagao amu ji phat le akicha jin, hijeh chun mi jousen angol dan in ana koi uvin. Ahile hiche pet a chu chapang doctor, child psychiatrist khat hin iti ahin puihui ham ti thusim chu ana ve u hite. Philadelphia gam a hin child psychiatrist min che tah khat ana um in, amapa min chu Malcolm ahi. Chule ajinu min chu Anna akiti. Amani jong jan khat in ahung lhun lhun lhon in, ajipa lolhinna chu kipah tah in alom lhon in ahi. Chujouvin romantic time mang dingin bedroom ahung lut lhon in ahile, a bedroom hon window glass chu ana kiteh keh in, tulai a chun glass ana thang deh tan ahi. Chupet in bathroom sunga chun sangkhol toh ki-ah lou, kichen lou pasal khat hi man deh duh in ana um tan ahi. Malcolm in jong apet in amapa chu drug addict kithopi ngaicha a hung ahisah in, hijongle mipa chun Malcolm jah a, kei hi na patient Vincent kahi, neihet talou ham? Ipi jeh a neijen dam jou lou ham? Kicha tah a um um kakhop val tai, tin Malcolm koma chun akiphin tai. Chuin Malcolm in jong Vincent hi aneo laiya mi tobang jep lou chapang ana jen pa ahi chu ahin hedoh tai. Malcolm in amapa chu kithopi ding agu in, hijongle Vincent vang anom tapon. Hitichun ginchat lou beh in pistol khat ahin satdoh in, Malcolm oipoh laitah chu akahpeh in, aban in ama le ama akithat tai. Hitichun movie scene ahung kikhel peipei jingin, chavang lai ana hitan, Malcolm chu bench chunga atou a pasal chapang Cole Sear kitipa umchan avetlhih chu ahung kimun ahi. Cole chu Malcolm patient thah ahin, ama chu kichat anei jing, koima toh kipol lou mi ahi. Chujouvin chapangpa chu akipatdoh in ahile, Malcolm in jong anung ajui peipei in, chomkhat jouvin Cole chu houin khat a alut tan ahi. Houin sunga chun Cole chu toys in ana kichem in, Malcolm jong akoma agache in, introduce akibol in, ipi jeh a tuni kakoma appointment a nahung lou ham, tin asei in. Chapangpa chu aham nom beh pon, hijongle Malcolm hi chapang kinelsah ji le chapang houpi dan them tah ahi jeh in, chapangpa chu ol ol in ahin kihoulimpi in. Chule akihoulim jing lhon lai in chapangpa khut a maha aum chu ahin mudoh tai. Cole hin dan chu avetna ahile aman jong Vincent neo lai ageldoh in, phat chesa a thilsoh jeh chun ama le ama themmo akichan in, hijeh chun Cole beh hi patah a jendam teitei ding agon ahi. Chomkhat jouvin Cole jong apotdoh in, houin a statue khat chu akiguh pah in ahi. Malcolm jong in agalhun a ahile ajinu chu ana imu tan, ama jong in noi lama agakum lha in, Latin dictionary khat aladoh in, Cole in aseipeh thucheng ho chu agahol tan ahi. Jingkah khat hi Lynn kiti nu in achapa Cole chu school che dingin ago in, ama jong chomkhat agapotdoh a ahile ahung kile langin chahsanga drawer jouse chu ana kihong thang deh in, anu tijat a aum amu phat in Cole in, kei bol ahi, nehthei kaneh hol ahi, tin asei tai. Chujouvin Cole le agolpa jong school kai dingin akilhondoh lhon in, amapa hin Cole hi amuda lheh in, hijongle mi mu ding meimei in abol pha jin ahi. In ahung kile phat in Lynn le Malcolm chu ana toukhom lhon in, chuin anu jong akipatdoh in, achapa an hon dingin ache tai. Chupet in Malcolm in Cole chu kihoupi ding agon ahile, Cole chu aham nom pon. Hijeh chun Malcolm in, game khat kichem hitin, nalunga nagel thil ho kasei dih a ahile, kal khat khat a nahin son ding, chair naphah phat le natou ding ahi, atin. Kasei dih lou a ahile, nakinung khen khen ding, kot naphah phat le na room a nache thei ahi, tin Cole jah a asei tai. Hitichun apatna in Malcolm in Cole jah a, nanu le napa ana kikhen a chun nanu in kei tobang doctor khat ana kivetsah in, hijongle ana phachom pon, hijeh a chu kei in jong nang kakithopi thei lou dinga nagel ahi, atin ahile, Cole in kal khat ahin mason in, chubana nang hin secret khat nanei in, hinlah neiseipeh nom poi, atin ahile, kal khat ahin son be in. Chubanin Malcolm in asei kit in, napa in nadalhah ding kona pung nakibu chu nanapeh ahi. Chule nang hi mi thip khen khen nahi in, school a punishment namu kha poi, tia asei le, ani gel in asei khel in, hijeh chun Cole in kal ni aleson kit tai. Aman jong Malcolm jah a, art class pat a mi khat kithana lim drawing ana bol jeh a punishment ana mu thu chu asei in. Hijeh a chu hiche nia kipat a chu Cole in kipana melpu ho bou ajih ji ahitai. Chujouvin chapangpan doctor pu jah a, nang hi mipha nahi in, hijongle neikithopi thei pon nate, atin a room akijot tai. Hiche ni jan chun Malcolm chu geitah in ajinu toh anniversary amanna ding mun hon chu agalhung in, Aman jong kiphatlam tah in ajinu koma tulai tah a chapangpa kol akithopi thu aseiyin, Vincent chunga ana losap jeh a ama le ama kilhatdohna dinga kol beh jendam teitei ding agot thu chu aseitan ahi. Hijongle ajinu chu lunghim tah bangin aumin, Malcolm chu aumlou bangbangin abolin, bills akipeh jouvin ajipa chu anniversary wish abolin apotdoh peipai tai. Nikhat Malcolm le Cole jong school kikhen jouvin lampia ahung kihoulim pheiphei lhonin, agolpa Tommy in avetda dan thu chu aseiyin, chule anu in jong midang ho bangbanga mi toh kibanglou mihem dana agelkhah ding akichat jeh in aboina ho ahetsah pon ahi. Malcolm in hichu ahet phat in Cole jah a, nang jong hi midang ho bangbanga mihem nahi e, kon ipi sei jongle tahsan hih in, tin chapangpa chu ahil tai. Amani jong Cole te insunga therapy session chu abanjom lhonin, Malcolm in ajah a, tuletua nahinkhoa ipi nadei em, tin adongin ahile, Cole in, kakichatna hi beithei le kati e, ati. Lynn in jong insung asuhtheng pet in, achapa lim jaona jouse a light kang aum chu ahin mudoh in ahi. Alangkhat a Malcolm jong a inna lekha asim pet in, ajinu Anna natoh khompi pasal khat hi ahung vah in, ajinu toh akihoulimna hon chu aman jong thangse thim tah in angaiyin, pasalpa chun ajinu chu mun khat a kihuilhah a che dingin atimin, hijongle ajinu vang chu anom pon ahi. Ahile nikhat anatohna a pat in ahung lhun in, ajinu kisil pat ahung tohkha in, aman jong bathroom cabinet sung chu avet lele a ahile, ajinu antidepressant lou ho chu amudoh in ahi. Alangkhat a nikhat Cole in class alah pet in, teacher pu in thudoh aneiyin, hiche school hi masanga chu ipi a ana kimang ham, ahen a um uvam, tin student ho chu adongin ahile, Cole in jilkung pu jah a, masang laiya chu hiche school hi mi kikhailihna muna ana kimang ahi, tin adonbut in, hijongle jilkung pu nathilsei chu adihpoi. Hiche building hi court house a ana kimang ahin, ukil, lawyers tampi ana um ji ahi, tin aseiyin, hijongle lawyers ho chu mi khailih a pang ho ahiuve, tin Cole chu apang teitei tai. Ahile hiche pet a jilkung pu le students dang hon avet dan u chu ahot lheh jengin, hijeh chun Cole in jong a teacher pu chu, mi hamkehpa Stanley, naneo laiya hiche school a nana kai a, nahamkeh ji chu nahet lou ham, tin kingalou in apengpeng tai. Chuphat in teacher pun mi tohsa toh kibang lou, tin agahousi in chapangpa chu aphoh tip tai. Hichu ahet phat in Malcolm jong school a chun Cole kimupi dingin agache in, hijongle Cole chu apao nom pon, hijeh chun Malcolm in pencil trick khat joh ahil in ahi. Cole in jong hiche trick chu birthday party aman pet uvin aloi ho avetsah in, ahile party aman pet uvin Cole in jong inchung lang chu alungvil tenten tan ahi. Ama jong agakaldoh a ahile kot kihong khat amun, kithopina ngaicha a mi pen gin aja in ahi. Chupet in birthday boys teni in Cole chu ahung mudoh lhonin, Cole chu aman lhonin room sunga chun ahen lhon tai. Cole jong kithopina thuma apen gin chu anu in ahin ja in, aman jong kot chu hon ding agot vangin akikhah chah kheh jengin, hijongle Cole peng ging athip phat in kot chu kidang tah in ama le ama ahung kihongin, Lynn in achapa chu room a pat in agapomdoh tai. Achapa chu hospital a apuiyin, hijongle doctor pun atahsa dammona imacha aumpoi atin ahi. Chomkhat jouvin Malcolm in jong hospital a Cole chu agakimupi in, chapangpa kilhimna dingin thusim aseipeh got in ahile, Cole in athusim sei chu angainom pon. Hiche sangin, ipi jeh a namaisu hi kipah khalou ham, ipi lhasetna, kingaisetna nanei ham, tin adongin ahile, Malcolm jong alungdong thimin, ahinkho thu seipeh ding chu alung opkai thimin ahi. Hijongle ahinkho thusim chu aseipeh tan. Masang lai a chun Malcolm kiti doctor themtah khat hi ana umin, chapang ho jen in ana pangin, chapang ho chu angailu lheh jenge. Hijongle jan khat hi alah uva chapang khat chunga suhkhel ana nei ahi ahin kihetdoh in, hiche nia pat chun ama jong akikhelin, masanga toh abang tapon, ajinu toh jong akihoukha lhon tapon, akihekhalou abang lhone, tin aseitai. Hijongle nikhat hi chapang pha lungset umtah khat hi ahin mun, amapa chu Vincent mel in amun, hijeh chun amapa chu phatah a ajen dingin akigel lhan, ajeh chu alolhin a ahile amasapa chunga lolhing dan a kigel ding ahi ati. Malcolm in thusim asei jou phat in Cole tahsanna ahung changin, hijeh chun Cole in a secret chu sei ding agotai. Aman jong Malcolm jah a, ken mithi kamu thei in, amaho hi mun jouse a aum uvin, avah lele uvin, athi lam jong akihet pouve, tin aseitai. Malcolm in cult secret chu koima koma seilou dinga promise akibol jouvin apotdoh tai. Hiche jouvin Malcolm in cult hi hallucination le schizophrenia natna vei hidingin atahsan in ahi. Lynn le achapa jong in ahung lhun lhon phat in atungtun a Maha chu ahin mudoh in, hijeh chun birthday mang teni nu chu akol in, acha teni chu achapa a kona akikang khin dingin agih tai. Jan khanga cult jong jun tha a ache pet in, temperature chu ahung mo dap jingin, chahsang lam jona che mi li khat hi ahin mupil in, ama jong akhol dinga ache a ahile, numei akhut kiat pop khat hi lunghang tah in ana dingin ahi. Ama jong a room a alhailut in, ponbuh neo khat sunga akisel in, religious te chu tamthimpi khat jong chu mithi ho a kona avendoh dingin akikoi e. Nikhat school a cult jaona a drama athoh u chu Malcolm in ana ve in, chujouvin amani jong school hall ahin jot lhon pet in, mi thum kikhai lih ho chu cult in ahin mu in, cult kicha tah a adin den amu phat in Malcolm in ajah a, thil namu um ham atin, aman avetna ahile la koima la amu pon. Cult in jong ajah a, thilha ho hi alunghan phat u le temperature asudap ji uvin, nasung ahung dap thim a natimul ahung kitho ji teng le, hichu amaho bol ahi tin asei in. Chule hiche lai mun hi adalhahna ding uvin nei kithopi in tin Malcolm jah a asei tai. Alangkhat a ajinu jong atohkhompi pasalpa toh ana kinai cheh cheh amu phat in, Malcolm jong a relationship phat ding agotan. Hijeh chun cult chu doctor dang khat koma transfer ding agotan. Cult in Malcolm jah a, nei dalha hih in, nei give up hih in, tin angeh in, ajeh chu nang bou eikithopi thei nahi, atin. Chuna bana, mithi lha kamu thei e kati hi natahsan lou a ahile nei kithopi thei lou ding ahi, ati. Chuphat in thutah holdohna dingin Malcolm in masang laiya Vincent toh ana kihouna hon ho recording jouse chu aladoh in angai tan ahile, Vincent achanga adalhah pet a, Vincent toh kihou thilha ho ogin chu ahin ja tai. Chuphat in aman jong Vincent le cult hin ani gel hon a thutah asei ahi chu ahin hedoh tai. Chuin ama jong houin a cult kimupi dingin ache in, cult jah a, thilha hon nakimusah phat le ipi adei u ahi dem, atin. Kithopina ngaicha hi maithei uvinte. Hijeh chun akit teng le athusei u ana ngaipi in lang hin, tin chapangpa jah a asei tai. Hiche ni jan chun cult in dap ahin sah kit phat in a tent sunga aga kisel in, numei khat hi ahung lo amu phat in ama jong ahung jamdoh in, hijongle ama jong akingamsah nana in, Malcolm sei bang bangin thilha nu chu aga kimaitopi tai. Numeinu min chu Kyra ahin, chule cult in jong thilha nu in ama a kona ipi angaichat ham tin athusei chu phatah in angai tai. Ajingin Malcolm le cult jong mithina mun khat a aga vahlut lhon in, mithinu chu Kyra chu ana hi. Ama hi athi masanga kum 2 jen ana damlou ahi. Cult jong inchunga um numeinu room a aga lut in ahile, athinu chu lupna noiya ahin mu kit in, thinga kisem box khat chu cult ahin pe e. Aman jong box chu ahin kichoisuh in, Kyra pa chu aga pe in, nachanu in nakoma seinom khat anei e, tin adalha tai. Kyra pa in box chu ahon a ahile, asunga chun recording tape khat ana um in, aman jong guest ho toh TV in ave uvin, video a chun Kyra nu in bu ahin dop pet chu akimu in, achanu an anehsah masangin athim in, a an lah a chun poison khat hi alhah in, achanu chu ol ol a thi dinga abol dan ana hi. Chujouvin Kyra pa in ajinu chu lainat tah in aga kimaitopi tai. Chupet in inpam langa cult in Kyra naonu jah a, na unu in nalungset in, hiche jeh a chu nanu a kona nang huhdoh dinga eihin sol ahi, tin aga sei tai. Hiche jouva kipat chun aman jong mithi ho toh kihou akicha tapon. Chule nikhat school drama atho ding kon uvin, ahin laiya director ana hi mithi lhagao khat chun cult chu hoitah in ahil in, hijeh chun chapangpa jong a confident in, lolhing tah in King Arthur role chu aga chai tan ahi. Malcolm in jong mipi lah a pat in chapangpa chu kipah tah in ave in, ahile cult boina asuhlap peh phat in amani jong kimuto lhon lou dingin aum tan. Akikhen masang hol in cult in Malcolm jah a, najinu in nathusei angai ding nadei a ahile, a imut pet le akoma che in lang, ana beng koma ol ol in, naseinom ho chu gaseipeh in, tin availhah tai. Cole le anu jong in lam ahung kile lhon pet in, lampi a accident aum jeh in traffic ana um in, hiche pet hin achapa in phat sot tah ana im, a secret chu anu seipeh ding ago tan. Imasang hon a hin accident aum in, numei khat athi e, tin asei in. Anu in, iti nahet ham, atin ahile, Cole in, ka window koma adin kamu e, atin. Mithi ho lhagao in eihoupi ji uvin, kakoma kithopina ahung thum jiuve, atin ahi. Achapa thusei ajah phat in anu jong alungdong lheh jeng tan. Chubana Cole in, kapi in jong khatvei kumkum le eihung vil ji e, ati phat in, kachapa hin ipi akineh kha ahitarem, tin anu jong akigel tai. Chuphat in chapangpa in anu le api bouseh in ahet dia kilom thu khat ahin sei tan. Naneo laiya kapi toh nikhat nana kina lhonin, hijeh chun hiche nikho a na dance recital ve a hunglou nahisah in, hijongle nanu chu ahungin nalam chu ahung ve in, nangin namu louna dinga anung langa kisel ahi, tin asei tai. Chuin anu jong amitlhi ahung potnin, chule nanu lhan nagavil ji phat le nathudoh ji jong chu kei koma answer ahin seiyin, nathudoh donbutna chu everyday niseh in, atin ahi. Ipi nagasei ji ham, tin anu adongin ahile, anu in jong achapa jah a, anu lhana ache ji tengle, kachunga nakithang-at nam, ahiloule nakipa nam, tia kagasei ji ahi, atin. Amani jong mitlhi kai pumin akikoi lhon tai. Malcolm jong in agalhun a ahile ajinu chu common room a ana imu lha tan. A wedding video hon chu TV a ana kilha in ahi. Aman jong kolse bangbang in ol ol in ajinu chu aga kihoupi in ahile, ajinu in jong akhangmang bangin, ipi jeh a neidalhah ham, tin ahin donbut in, a wedding ring chu tula ahin khihsah in akoma ahung kilih phei tai. Chuphat in aman jong akhut chu ave in ahile, a wedding ring chu ana kibu tapon. A ring chu akibu a agel jing laiya, ajinu kom joh a ana um dan ahi. Chuin ama jong ahung kingdon in, Cole in ajah a, mithi athi lam kihet lou ho kamu ji e, ati chu ahin geldoh jing tan. Chuphat in room sung chu ol ol in ahung dap cheh cheh tan ahi. Ajinu in restaurant a aumlou bangbanga ana bol chu ipi jeh ham ti chu ahin hechen tan. Ajeh chu meichang in ana khahna a kona chu Malcolm chu ana hingdoh joulou dan ahitai. Ahile ipi jeh a Malcolm lhagao hi vah lele nalai ham itile, Vincent chu ahi ding banga ana jen lou jeh a themmo kichan a, chuna ban a ana tohna ana habuipi val jeh a, ajinu henga alungsetna dihtah ana hetsah man lou ahi. Hichu apohnat val ahi. Chuin ama jong ajinu koma chun agatou in ajah a, ahinkho a alupen ahi dan le alungset dan chu agaseipeh in, ajinu jong a imut vangin a message chu ahetpeh in ahi. Aman jong alungsunga apohgih atoh molso jou phat in, alhagao chu alung-oi tan. Chuphat in aman jong achaina pen dingin ajinu chu alhadoh in, hichea hin a movie jong ahung kichai tai.